Aijja foijjonto zedún goijjé, Iranor bútore ibáye goijjé de, ibár diyar hone goráiye, ibár fisé har át asé. Ín bekkín goráiye de Israel ar de Amerikaye. Tóile e manúiccúare sailé onora buzí faribá hálot ibáre. Te hoitám saidde, ibár fisé har át asé. Ibáre, Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenná maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yore. Yar bade yián to ekkán video clip, 1 minute 1 second. E ziníccán Rohingya hár ekzone sai fare fán, saiyóre ibrit hásil gorí fare fán, añí onoráre video clip download gorí diyí de. Kiyólla Facebook, Twitter óile bout báindottú Facebook nái, Facebook use gorí no zane, Twitter de beci maincóttu nái. Ei hísabe añí Rohingya fottek zone sai fare fán video clip download gorí diyí de, take e ziníccán saiyóre onora nizor koumor uore, nizor koumor hókor jomator uore ki hálot soler, salaiyé hone, iínoré buzí fare fán. Tóile iín añárattú gom gorí buzí fara foribó. Añára entú kissú ibrit ókkol hásil gorí fari. Rohingyar hókor jomator uore aijja foijjonto ziín zulum ókkol óiye, e ziníccín, ei yián sailé onora kissú ettú bohút ókkol hásil gorí faribá. Añí onoráre baiththá baiththá gorí duiyór hotá hoói di, kiyólla iín bekkún kúli hoói fara de endilla hotá noó. Iranor maze Israele eddúr nuksan kiyólla gorí faijjé. Ibá dehódde, nizottú cosma ola dehódde, ibá óilde Iranor uggúa military general. Decór uggúa zimmadari di raikkíl de, decór uggúa zimmadari adai goródde endilla manúic. Ibá dec loiyóre goddari goijjé de. Ibá óilde munafekor head ibá. Nam óilde Mossad. Ibá zeduggún Iranor bútore de asé, factory ókkol asé, mizailor, nuclear ókkolor, buijjó né? Endilla ar dhoóñr dhoóñr ziín engineer ókkol, ziín nuclear ókkol banar engineer ókkol, táke de hín, táke de zaga ókkol, location ókkol bekkín ibáye diyé de. Aijja foijjonto zedún goijjé Iranor bútore ibáye goijjé de. Ibár diyar hone goráiye, ibár fisé har át asé. Ín bekkín goráiye de Israel ar de Amerikaye. Tóile e manúiccúare sailé onora buzí faribá hálot ibáre. Te hoitám saidde, ibár fisé har át asé. Ibáre Amerikaye, fura Yurupor ziín nam ókkol decór añí age loilam, ítara bekkúne Israelottú loi Iranor decór bútottu e kélaf party ókkol tuli diyé de, e manúic, kélaf partyr munafekor head óiye de manúic ibá. Ibá yar age hoiyé fán Iranor uggúa military general, hotá buijjó né? Nam óilde Mossad. Te ibáre dholar di Yurop kiniyóre dec loiyóre goddari gorá faiyé de, ín hone Amerika, mane Yurop country ziín dec hokkán asé ítara Israel, iíne goráiye de. Ibár zoriya Iran de asé eddúr nuksan óiye de, hotá buijjó né? Ín fisé, ín goráiye hone bekkún Amerikaye, zeén yar age Amerikaye Irakore dóngco goijjé de híndilla gorí, Libiyare dóngco goijjé de híndilla gorí, decór bútottu bepari ókkol tuli di, Afganistanor maze yó ódode ham íba goijjíl de, Afganistanottu ziti zai no fare, lekin héçe yó híba goijjíl de Afganistanottu. Te ehón Iranor maze yó ham íba goríyore Israele faida gorí faijjé de. Noóile eduggún Iranor de asé general ókkol mara no háito, ar zedún factory ókkol tobá goijjé, ín tobá no óito, ibáye location donor zoriya gorí faijjé, ar ibáye mane sirif location diyé de no. Israele uottú zedún no mare, ibá bútottu hédun maijjé. Ibáye bútottu hédun maijjé. Iranor bútore. Israele uottú fúçaibar fúañti fúañti, ibáye bútottu fúçaiye, nicottú fúçaiye, zominottú fúçaiye. Hétolla Irane nuksan beci óiye. Tóile ín goijjé hone, bekkún Amerika, Israel, Yurop country miliyóre goráiye. Tóile yar age zedún goijjé, añí dec zinor nam dóijji, ínor maze goijjé de, Amerika héen gorí goijjé, ziti zai faijjé de. Te ehón aiyó nizor koum Rohingyar uore. Nizor koumor hókkor jomator uore aiyó ehón.